Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Ariel Aditya Gani dari jurusan Teknik Informatika, program studi S1 Pendidikan Teknologi Informasi. Nah, pada video kali ini saya akan menerangkan simulasi IoT menggunakan CCTV, kemudian motion detector, sirene dihubungkan ke home gateway sebagai jalan pintas untuk ke smartphone. Nah, jadi smartphone ini digunakan sebagai pengontrol dari ketiga perangkat ini. Kontrolnya melalui mana? Nah, melalui home gateway. Nah, jadi home gateway ini sebagai jembatan untuk ketiga perangkat ini, begitu. Nah, kemudian kita masuk pada tahap pertama, yaitu kita masuk pada menu wireless. Nah, untuk menghubungkan dari ketiga perangkat ini ke home gateway, kita menggunakan wireless. Jadi di menu wireless ini kita setting SSID-nya, kita tulis sebagai nama kita saja ya, Ariel Aditya. Terserah di sini kalian tulis apa. Pada konfigurasi kali ini saya menggunakan nama saya, Ariel Aditya. Nah, kemudian SSID yang sudah kita tuliskan tadi pada kolom SSID kita copy, kemudian kita terapkan pada ketiga perangkat ini. Nah, kita terapkan pada ketiga perangkat ini, Ariel Aditya. Pastikan port statusnya dicentang ya, on. Jika ada garis-garis seperti ini, maka motion detector terhubung ke home gateway. Maka perangkat ini terhubung ke home gateway. Nah, gitu. Kemudian kita terapkan lagi pada CCTV. Kita ubah jadi Ariel Aditya. Pastikan port statusnya dicentang. Nah, kemudian terakhir kita pilih smartphone. Kita konfigurasi di smartphone, kita pilih wirelessnya. Nah, jadi seperti yang kita bilang tadi di awal, kita akan mengontrol ketiga perangkat ini melalui home gateway. Begitu. Jadi kita pasang wirelessnya, wireless home gateway. Oke. Di sini SSID-nya kita taruh. Pastikan SSID yang di smartphone sama dengan SSID yang di home gateway. Nah, begitu. Jika sudah terhubung, langkah selanjutnya yaitu kita pasang IoT servernya. Nah, kita pilih pada konfigurasi kali ini, kita pilih IoT servernya menggunakan home gateway. Kita ubah nama dulu ini ya, CCTV. Biar kita tidak bingung kalau perangkat ini apa. Kemudian kita masuk pada CCTV. Kita pilih settings. Ya, kita pilih IoT servernya pakai apa? Nah, di sini kita pakai home gateway. Gitu. Kemudian kita close. Terapkan pada ketiga perangkat ini. Perangkat yang mau kita hubungkan ke home gateway. Kita settings IoT servernya menjadi home gateway. Nah, jika sudah, langkah selanjutnya kita masuk pada smartphone. Kemudian ke menu desktop, kita pilih IoT monitor.
Nah, di sini kita diminta login. Langsung kita klik login aja. Nah, jadi kita berhasil menghubungkan sirene, CCTV, dan juga motion detector ke home gateway. Nah, di sini perangkatnya sudah aktif. Nah, jadi kita sudah berhasil mengontrol dari ketiga perangkat ini ke home gateway. Kita sudah berhasil mengontrol menggunakan smartphone. Untuk kondisi. Nah, kita tambahkan kondisinya. Kita tuliskan kondisi pertama. Kondisi pertama. Nah, kemudian kita enable ya. Pastikan device conditionnya kita enable. Kemudian kita pilih motion detector. Di sini saya akan jelaskan. Jika motion detector menyala, maka kedua perangkat ini, webcam dan juga CCTV dan juga sirene itu akan ikut menyala. Nah, jadi logikanya ketika motion detector mendeteksi bahwa ada gerakan, maka CCTV dan juga sirenenya akan menyala. Nah, itu kita terapkan pada kondisi pertama. Gitu. Kemudian kita pasang pada kondisi kedua, yaitu kondisi kedua, jika motion detector tidak mendeteksi bahwa adanya gerakan, kita false, tadi true ya. Kalau true, dia mendeteksi adanya gerakan. Kalau false, dia mendeteksi adanya tidak ada gerakan, begitu. Atau motion detectornya tidak aktif. Kemudian kalau true, motion detectornya aktif, begitu. Nah, ketika motion detectornya tidak aktif atau tidak mendeteksi adanya gerakan, maka CCTV dan sirenenya akan mati. Ya. Itu. Oke. Kemudian kita masuk pada menu home. Kita akan lihat bahwa apakah kondisi yang sudah kita terapkan tadi aktif atau tidak. Nah, kemudian kita masuk pada eksekusi ya. Kita tekan Alt pada keyboard. Kemudian kursornya kita gerakkan di sekitar motion detector. Nah, itu cara mengujinya ya. Kita letakkan pada motion detector. Nah, jadi kondisi yang sudah kita terapkan tadi di sini, kondisi pertama, jika motion detector menyala atau mendeteksi bahwa adanya gerakan, maka kedua perangkat ini akan menyala. Begitu. Nah, sekarang kita akan menguji kondisi kedua. Tadi kan kondisi pertama sudah berhasil, maka kita akan menguji kondisi kedua. Kondisi kedua yaitu jika motion detector mati atau tidak mendeteksi bahwa adanya gerakan, maka webcam dan juga siren atau CCTV dan juga sirene itu akan mati. Nah, sekarang kita eksekusi, kita lihat apakah kondisi kedua akan berhasil atau tidak. Motion detectornya kita terapkan, kita gerakkan di sekitar motion detector dulu ya. Nah, kemudian kita
akan menguji kondisi kedua. Bagaimana caranya? Kursor ini kita gerakkan di luar motion detector. Nah, kita gerakkan di luar. Apakah berhasil atau tidak kondisi keduanya? Berhasil ya. Jadi motion detector ini tidak mendeteksi bahwa adanya gerakan di sekitar motion detectornya, maka webcam dan juga sirenenya mati. Jika kita masuk ke jika kursornya kita gerakkan di sekitar motion detector, maka CCTV dan juga sirenenya akan menyala. Begitu. Oke, itu saja yang bisa saya jelaskan tentang simulasi IoT menggunakan CCTV, sirene, motion detector, dan juga home gateway dan smartphone. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.